И бозбуунчалла ша, и дерриге, и бозбуунчалла бохуш дерг, и дерриге пуьчаш бу. Цу бозбуунчаллица пайхамарша, Делера салават-салам хилла цунна, шайн пайхамараллах бохо гӀоьртина и бозбуунчалла лелош болу нах. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ФирӀавно дерриге и бозбуунчалла лелош берш гулбина. Муса-пайхамар бакъ ца хилар, иза Дала Делера ваийтина пайхамар ца хилар, цунна дуьхьал бех, шайн карахь йолуш йолу Ӏасанаш охьакхийсинчу хенахь цара, церах текхаргаш хилла-кх. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен карара Ӏаса охьакхоьссича, цуьнах текхарг хилла, тӀаккха эцу балийна болуш болу и фокусникаш эр ду-кх вай, и бозбуунчалла лелош болчу нехан текхаргаш хилла цара, искусственный дина цара, Ӏехавар олу цунах. Ткъа эцу меттехь Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхера а велла, юхавелира аьлла. Вай, шен карахь йолу Ӏаса охьакхоьссича, цуьнах текхарг хилла, церах текхаргаш ма хилла, аьлча, Дала: «Хьо кхера ма ло, хьо юха ма вала. Ша хӀоттош ерг хьо пайхамар хилар билгало ю хьуна, церниг бозбуунчалла ду хьуна», аьлла, Муса-пайхамар меттахӀоттийра аьлла Дала, шегара хаам баийтина, Ӏалайхиссалам. Эцу меттехь Муса-пайхамар текхарго церан и текхаргаш ерриге а йиира аьлла-кх. Эцу меттехь шаьш лелош хилла долуш долу бозбуунчалла гучу а даьлла, и бозбуунчалла лелош болчу наха ийман диллира аьлла, Къуръан тӀехь къеггина аят хьадогӀу. Цул тӀаьхьа Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала кхо хӀума делла-кх цунна, дӀадахана хилла долуш долу пайхамаршна делла а доцуш, цул тӀаьхьа богӀур болу пайхамаршна лур доцуш, кхо хӀума лохьа, везан Дела, лохьа шена аьлла, Деле дехча, Дала мох муьтӀахь бина хилла цунна, жинаш муьтӀахь бина хилла цунна, ерриге а са долу хӀуманна акхарой, дерриге а Ӏаламийн мотт хууш хилла цунна. ТӀаккха и жинаш дацош, цаьрга гӀишлош йойтуш, уьш иймане далош, аьлларг ца деш долу жин набахти чу дуллуш, таӀзар деш, Сулайман-пайхамар волчу хенахь, жуьгташа аьлла, бозбуунчалла лелош ву Сулайман-пайхамар аьлла. Цо и лелош ца хилча, и хӀума жинаш цунна муьтӀахь хир дацара аьлла. Дала Къуръан тӀехь къеггина Сулайман-пайхамар Делера пайхамар вуй хоуьйтуш аят доссийна: بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Сулайман-пайхамар бакъ пайхамар вуй хоуьйтуш, керстаналла динарш шайтӀанаш дуй хоуьйтуш. ТӀаккха يعلمون الناس السحر, нахана бозбуунчалла Ӏамадора цу шайтӀанаша аьлла. Иштта хӀокхарна хӀумма ца хаьа. ХӀокхара шайна хӀума ца хаий, хӀинца гучудаьлла-кх адаман. ХӀокхарна цхьа хӀума хаьа моьттуш, йоӀ тӀеоьду ша маре яха лууш ерг, сингаттам бу-кх цуьнгахь, маре яха лаьа цунна. КӀант зуда яло лаьа, тӀаккха ша и шеца некъ хӀутту, ца хӀутту хаттар дан тӀебоьлху. ХӀокхара: «ХӀаъ, хьан некъ хӀуттур бу хьуна, бац хьуна, хьан кхо зуда хир ю хьуна, хьо дуй хьуна, дукха ирсе маре гӀур ю хьуна», бохуш, шайна ца хуучу кепара, шайна ца хууш долу хӀума хетарехь, моттарехь, и тӀевеана волчунна хила лууш дерг хӀокхара дийца а дуьйций, цуьнан синтем а бой, цара луш йолу капек хьа а оьций, эцу картанаш даржош, эцу тӀулгаш тосий, палтосе олий, и хӀумаш лелош, нах Ӏехийна хӀокхара. Цундела и бозбунчалла бохуш дерг, и жа берриге пуьчаш бохург ду-кх иза. Цунна цхьа шеко яц. Тахана аша дийцина долу къамелехь вайн билгалдаьлла хӀокхара лелош болу болх и керсталла дар хилар. Делахь шариӀато, вай дино хӀокхарна таӀзар дан а дуй цхьана агӀор хьахийна? Цхьа шеко яц. Бозбунчалла лелош хила болуш болчу нехан таӀзар имам Малика, Абу Хьанифата, имам Ахьмада, бозбунчалла лелош хила болуш болчу нехан, нахана ян езаш йолу кхел, царна дан дезаш долу таӀзар, уьш байина дӀабахар. Вай пайхамар хьадис даладо, имам Малик мазхабехь далийна иза. Вай элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «حد الساحر ضرب بالسيف». Бозбунчалла лелош волчун кхел тур тоьхна корта баккхар ду аьлла. Тур тохар. Иза цхьа шеко яц, Адам-Хьаьжас ма-аллара шен къамелехь, Ӏумар асхьаб замангахь берриге а и бозбунчалла лелош болу нах байина а хилла. ТӀаккха эццул стаг вере кхачош таӀзар дан йиш йолуш, кхел ян йиш йолуш, эццул даккхийчу къинойх къа ду-кх хӀокхара лелош дерг. Делан къинхетам бу-кх вай паччахьий, хьикмат, цуьнан хьекъал доккха хиларе терра. Кхузза а хӀинца нахана гайта а гойтуш, кхузза а хӀорш шайн балхах юхабевр бацара те, кхетар бацара те, дов дан шен йиш хиларе терра, хӀокхарна дов дина тӀаьххьара догӀун хӀокхара жоп делла, хӀара хӀума дӀадерзийна. ТӀаккха цкъа а аьлча, шозза а аьлча, кхузза а аьлча, Далла гергахь бехке хир дацара-кх вай. ХӀокхаьрга аьлча кхана догӀу долчу къематдийнахь Далла гергахь жоп дала йиш йолуш хир дара-кх вай, аьлла, вай паччахьо дуй хьуна, иштта хӀокхаьрга ша вистхилла, довза а довзийтина, хӀорш совца а бина, хӀокхара шаьш совцар ду аьлла, Дала мукъалахь вай махкахь долуш долу зулам дӀадер ду аьлла хета вайна.